Sam number 16. Ngaihmuanna thumanna David la. Pathian aw, hon humbitin, nangmah ah ka ginna ka koih hi. Toupa kiangah, nang tuh ka Toupa na hi a, nang lou ngal thil hoih himhim ka nei kei. Lei a mi siangthou omte zaw, amau zaw mi hoih ka kipahna teng omna ahi uh, ka chi ahi. Pathian dangte kianga taite zaw, a lungkhamnate, nate uh a pung ding, a sisan dawn kuithoihna uh ken zaw ka lan kei dinga, ka mukin a minte uh ka lou sam kei ding hi. Toupa ka goutan leh ka nou tan ahi. Nang ka tantuam na hon hihkipsak zel hi. Tehna khaute mun nuam takah ka tuam dingin ka khete ka keta ahi. Ahi, gou hoihtak ka luahta ahi. Toupa suangtuahsakpa ka phat dinga, ahi, zan chiangin ka lungsim hon hilhpil zel hi. Toupa ka ma ah ka omsak gige a, ka taklam a a om ziakin ka ling kei ding hi. Huaiziakin ka lungtang a kipak a, ka thupina a nuam hi. Ka sa leng bittakin a om ding hi. Ka kha Sheol ah na nuse kei dinga, muanna mu dingin na mi siangthou na phal sam kei ding hi. Nang hinna lampi na hon theisak dinga, na ma ah nuam dimletna a om hi. Na khut taklam ah tangtawn kipahna ding a om hi.